membantu mengatasi masalah flu, batuk, pilek ya, biar stamina tambah kuat. Nah, dengan ini solusinya, jangan pakai obat dulu, stamina nambah kuat, batuk pun akan segera sedikit mereda ya. Dengan coklatos matcha diminum hangat-hangat, saya akan menyeduhnya dengan air hangat ya. Panas, bukan hangat lagi, seduh. Airnya banyak ini. Kenapa airnya banyak? Ini sekalian menghangatkan tenggorokan dan perut ya, wajib dicoba karena flu bisa hilang sirna pakai minuman coklatos matcha. Ini mah pengalaman saya dong. Selamat mencoba yang belum pernah mencoba.